Boska, sensasi nyetik bareng teman-teman shoot movie di SFA. Seru banget nggak sih di SFA Stick and Resto Gendang? Oh ya Boska, di sini juga ada musola dan kamar mandi juga. SFA Stick ini sudah buka cabang banyak banget loh Boska. Dari Makam Haji, Klodran, Solo Baru, Karanganyar dan masih banyak lagi. Emeng Boska, di SFA Stick and Resto Kuliner Solo Halal ini banyak banget menunya loh Boska. Bukan hanya stick saja, aneka ayam, aneka minuman dan cemilan juga ada deh pastinya. Oh ya Boska, kali ini kita order chicken stick hot plate dan kesegaran es teh duniawi. Mantap banget gak sih? Kita kumpul-kumpul bareng-bareng sambil makan stick yang enak di SFA. Ya Boska, tempat SFA Stick and Resto ini bisa banget deh untuk reservasi acara-acara besar seperti arisan, ulang tahun, pernikahan, meeting, dan lain sebagainya. Banyak acara, satu tempatnya di SFA Stick and Resto. Yuk gas!